Shvngbe kaq svng pàmvrà. Dèni rø vdu we Gvray mòngkà taq nø Galatia lèga 3 tut 22 ciq kèní 29 ciq høqshaq tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Iwe akvt nø Yesu Kristu taqkèní lú nò we dv́nkà nø kv́m vsvng rìí kv́mnøt kèní lúnlv́m rvt vl dv́ngte shvngbe svng nø mvrà lv̀mpv̄ngø vrúngshaq íe wa shànshér kàru taq dvsha ngòe. Wedø ínìgø kv́mnøt tvrà shini mvtuq daq vzv̀ng kaq nøngmaq svng nø dvrá lòng lv̀mpv̄ngø nàdvngké nø mèpvng dvtánà daq we kv́mnøt tvrà mvtuq daq dv́ngte vróngshaq í yv̀ngshà. Wedø í rvt nø kv́mnøt a lì yv́ng kèní nøngmaq svng døngman we dvtutnalv́m dvpvt Kristu yv́ng svng nøngmaq dvtuqlv́m shvngøt dvtúshú koqlu nø dvrá lòng í yà ngì. Iwe akvt kv́mnøt tvrà tuq daqì yv́ng kèní nøngmaq nø akvt kèní kukaq koqlu lv̀mpv̄ng mvvlv́mshà. Kadø íe wani Kristu Yesu svng kv́mnøt èv̀lnøng yv́ng kèní namaq shvngbe nø Gvray angcèrì èínønge. Pàwálv́m wani Kristu vdòng svng gònglv́m tìløp èløpshì bǿshà dv́ngte namaq nø Kristu svng bèlaq dø vgwáshìshaq èív́mshà. Namaq shvngbe nø Kristu Yesu vdòng taq tiqpv̀n wa èív́mshà. Yuda vsvng rì gø, Heleni vsvng gø, vshuq gø, shvlutshaq pè jǿng gø, svmaré gø, lvngàré gø, rvwìnglv́m màvl. Namaq nø Kristuò èínøng kvt kèní nø Abraham ang pvlí pvlaq gø èínøng nø dv́nkà taq wa dø tiqdvchá zaqshøp vpvt vsvng rì èínønge. Mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng gø vrv̀m vdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.